Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. خلقنا لعبادته واسترعانا هذا الدين، فرض علينا فرائض وحرم علينا أشياء، وأوجب علينا أن نقيم هذا الدين على منهج نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وأن لا نضيع الفرائض ولا نرتكب المحرمات. ووعد من امتثل أوامره وفعل ما أمر به، وعده الثواب الجزيل والجنة النعيم، وتوعد لمن خالف أمره واتبع هواه وارتكب المحرمات، توعد به العذاب الأليم. نحمد الله سبحانه وتعالى ونستعينه ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة، وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم غدا بين يديه موقوفون، وعن أقوالكم وأفعالكم وسائر تصرفاتكم ستسألون وستحاسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. ثم اعلموا رحمني الله وإياكم أن الله ما خلقنا عبثا ولم يتركنا سدى، بل خلقنا لعبادته، لنوحده، ولنخلص له الدين، ولنعمر هذه الدنيا بالعدل والإنصاف والتعاون. نحن اليوم مع حديث صحيح شامل جامع لما ينبغي للمسلم أن يقوم به تجاه ربه وتجاه نبيه صلى الله عليه وسلم وتجاه كتاب ربه وتجاه أئمة المسلمين وعامتهم. هذا الحديث الذي يرويه الصحابي تميم ابن أوس ابن خارجة ابن سواد الدارمي اللخمي رضي الله تعالى عنه، الذي أسلم مؤخرا، لأنه أسلم في السنة التاسعة من الهجرة النبوية الشريفة، وكان يعيش في الشام، وكان يتعاطى التجارة، وكان يهدي للنبي صلى الله عليه وسلم هدايا قبل أن يأتي مسلما، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقبل منه هديته ويدعو له. وقد ذكره النبي صلى الله عليه وسلم في قصة الجساسة، وفي قصة أخرى كقصة الدجال. هذا يعتبر من مناقبه، هذا قبل أن يأتي مسلما. هذا الحديث موجود في كتب السنة بروايات مختلفة، ورد في الصحيحين وورد في السنن الأخرى. يقول تميم الداري رضي الله تعالى عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الدين النصيحة. وفي رواية أخرى: إنما الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, laaɓi, bajjo, handuɗo e yetteede, handuɗo e reweede, handuɗo e laɓɓinaneede dewe. Neeminɗo en, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Taguɗo ndii leydi, tagi ngu kammu, waɗanɗo en ɗii neweendeeji, waɗanɗo en ngal teddungal ngal marɗen e ɗii ɓuttuuji e yaajeende. O tagiraali en nii nala nii tun. Ko o tagiri en kon ko fii huunde himmunde, himmande en enen. Kanko, en anndaa ka nafiren mo sakko nafen mo. Ko reweten mo kon nafataa mo, ko yeddeten mo kon lorrataa mo. Ko waɗɗen kon fow, minna wa ilayna, ko e men iwi, ko fii men kadi waɗɗen, ko e men kadi artata. O tagiri en fii yo en rew mo kanko tun. O waɗi ko o waɗani en kon fow, fii yo en duncitor ɗun ɗon, naftoren ɗun ɗon fii waawen waɗugol ko tagiraɗen kon fii muuɗun. Hiɗen seedoo ko kanko woni reweteeɗo, kanko tun woni Alla goongaajo on, tawa si rewaama nafay rewɗo on, si rewaaka lorray mo rewaali. Hiɗen seedoo wonde Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko Alla neli mo. O neli mo haa e men enen. O neliri mo goonga. O neliri mo fii yo en feewu, fii yo en daɗu, fii yo en heɓu moƴƴereeji ɗin, fii yo en anndu no Alla rewirtee. O neliri mo giggol, o eɓɓani mo, o hebli mo, o prépari mo. Wonaa ko hawrondiri, wonaa ko hoccaa. Hiɗen seedoo wonde o yottinno ko o nelaa kon, o ɗuytaali, o aɲanaali en ko laaɓuɗo reedu. Yo Alla juulu e makko kanko Nelaaɗo men on, yo o juulu e sahaabaaɓe ɓen, e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, watti batteeji maɓɓe ɗin, Alla tawata kan diina no jokkuɗen. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi wasiyo hoore am, mi wasiyo on onon kadi, yo en hulu Alla toowuɗo o. Alla no hulɓini, Alla no mawni, Alla no teddi, Alla no jogii lette ɗe en waawataa muɲɲaade si en naati e majje. Yo Alla dandu en. Mo jogii neema mo en waawataa wonde e ɓaawo muuɗum. Hulen mo, yiɗen mo. Ko ɗum ɗoo woni ko dandata en. Annden, oo Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, ko o maakata kon fow ko goonga. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Kala ko Nelaaɗo maaki, wallahi, haray ko non woniri, ko goonga. O maakataa fii yo welu goɗɗo. Ko o maakata ko ɓay Alla yamirii mo yo maaku ɗum ɗoo ko goonga. Ko ɗum waɗi, si o maaki, kala gollitirɗo o yi'ay nafoore nden, imma jooni maa janngo. Si on tigi gollitiraali kadi, lorra kan yanta e hoore makko goy. No gasa non Alla muññanoo mo, hara naa jooni. O maaki, Alla no okki mo mooɓindirgol ma'anaaji ɗuuɗuɗi, waɗa ɗum e konngol raɓɓuɗungol. وقد أوتي جوامع الكلم. Alla no okki mo mooɓindirgol ma'anaaji haa waɗa e konnguɗi ɗi, ɗi ɗuuɗaa. Tawa si o maaki maako on, himo waawa fireede ko juuti. Tawa nafooreeji buy no waawi yaltineede e nder konnguɗi makko seeɗaaji. No jeyaa e ɗin maakuuji makko ɗi o raɓɓinɗini, o ñoggi ton piiji buy. Oo hadiis mo yewteten fii mun ɗoo hannde. Oo ɗoo hadiis ko sahaabaajo Nelaaɗo wi'eteeɗo ni Tamim ibnu Aws ibnu Kharija ibnu Sawad Ad-Dari Al-Lakhmi, ko e Banu Lakhm o jeyaa, o askintinno kadi e Banu Abdiddar. Oo ɗoo ko Shaami o wonnoo. Hari ko njulaajo. O neldayno Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam neldaariiji ila Shaami ton haa hewta Madiina. Tawi o wonaali julɗo. Nelaaɗo jaɓana mo neldaari ndin. Haa Nelaaɗo maaki fii makko e hoore ganngunal. Sifi, tawi mo sifaade fii Masiihu Dajjal e Jassaasa. Haa o ari ka hitaande jeenayaɓere, o naati ka Lislaam. O kanko fillanii en o maaku Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Walla no woodi e riwaayaaji goɗɗi goo, wano Ibnu Hajar o wiiri non ka Fathul Baari, no woodi woɓɓe goo filliiɓe o hadiis ɗoo, hara naa Tamiimu Daari. Kono ko o ɓura anndireede kon, ko Tamiim Addaari woni ko filli oo ɗoo maaku Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Oo ɗoo maaku Nelaaɗo, oo hadiis ɗoo, karamokooɓe goo no wi'i, ka mawnugol o, ka mooɓindirgol mo, ko ɗaɓɓaa buy e nder Lislaam, ɓe inni ko hadiisaaji nayi Lislaamu on woni e hoore mum. Bi maanaa ɗin ɗon fayda, ɗin ɗon hiɗi mooɓi Lislaamu on fow, hadiisaaji nayi. Ɓe wi'i, oo ɗoo hadiis mo janngeten ɗoo hannde, oo ɗoo ko e ɗin nayi jeyaa. Ɗimmo on ko hadiis mo Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu o filli, wonɗo ka Sahihayni kadi, kan maaki, "إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى." Haa ka hadiis on hattoyi ɗon. Hadiis tammo on ko hadiis mo An-Nu'man ibn Bashir filli, on ɗo kadi no ka Sahihayn, maa himo ka Sahih Muslim. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki on ɗon hadiis, "الحلال بين والحرام بين وبينهما متشابهات أو مشتبهات لا يعلمها كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه"، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Hadiis nayaɓo on, eno yeddondiraa ko hombo woni nayaɓo, woɓɓe goo no wi'i ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, ɓe inni ko hadiis mo Aisha radiyallahu ta'ala anha woni ko filli wonɗo ka Sahih Muslim, Nelaaɗo maaki, "من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد." وفي رواية، "من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد." Ɗii ɗoo hadiisaaji, ɓe inni Lislaamu on no ñoggii e nder ɗii ɗoo. Hadiisaaji lutturɗi ko addata ko détail, ko fense fensennagol. Kono ɗii ɗoo ɗi mooɓi tugaale Lislaamu ɗen e ɗaɗi daƴƴere Lislaamu nden e nder ɗii ɗoo. Bal Imaamu Nawawi, kanko himo yahi, o wi'i, o hadiis mo wonɗen e mun ɗoo hannde, ko oo ɗoo woni fii Lislaamu on fow. Wonaa wi'ugol ko nayaɓal de, ko oo ɗoo ko ɗaɓɓaa kon fow no e nder oo ɗoo ko wi'etee Lislaamu kon. Ɓay Lislaamu ko konnguɗi e golleeji e piɓule, ɗum ko annuyeeji ɗin. O wi'i fof no naati nder ɗoo. Oo ɗoo hadiis, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam maakiri mo e noone wano anndiraa non hakkundeeji me'en. Kono nokkeeli goo ton e toɓɓe goo ka hadiis, wonaa no gaseten waɗirde non, naa non waɗirtee. Hakkunde meɗen, yo en yamondira, yo en laaɓondir hakkunde men. Laaɗo maaki ɗoo, "Addiinu annasiha." Ko woni diina? Ko wi'etee nasiha kon, laaɓondiral. Annasiha, oo kalima ɗoo ka Arab, ma'khuudha min annushi, nasaha, nun, sad, ha. Si en yiltike ka defte firooje tigi tigi, konnguɗi Arabe ɓen, ɓe wi'i ɗum ɗoo no jogii firooji ɗiɗi ka banngal lugha. Imma nasaha bi maana akhlasa wa khallasa. Taqul, "Nasahtu al-asala idha khallastahu min ash-shawaibi allati hiya ash-shuma." Inna mi siiwi njuuri ndin, mi siiwi siiwugol, si tawi huunde no jilli e ko jeyaaka e mayre. Sortugol ko jeyaaka e mayre kon itta fes haa nde lutta kayre tun. Ɓe wi'a siiwugol. Mi siiwii njuuri ndin, dembe ɗen fow iwi e ñooge on fow, kala ko jeyaaka e njuuri, ko wonaa no njuuri heddike dow, njuuri ndin pet woni ley. Inna nasahtu al asala. Kala huunde jilɓunoonde, jillunde, ko wonaa e muɗum, si a ittii ko jeyaaka e mum kon lutti kañum tun, ɗum wiyetee an nushu. Woɓɓe inni ko wiyetee o nushu nasaha, ko itta ko an nasiha bi maana al ibra. Meselal, ko wiyetee ko nushu. Wi'a, "Nasahtu ath-thawba," ay khittuhu. Mi ño'i concol ngol. No wi'a kadi nasahtu. Si tawii en ndaari ɗoo maana mon, telen ka hakkunde maana istilaahi e maana lugawi on. Si tawii en ƴettii ko sakkiten ɗoo ko bi maana nasiha, ko ñootugol, haray ko faandaa ɗoo, neɗɗo mo wonɗaa e laaɓande reedu on, alhaaliiji makko ɗin lankitike. O waɗii faljere, o jillindiri piiji bonɗi e piiji moƴƴi, haa alhaali makko on wa'i wa seeki. Jooni non, ngol konngol maa ngol wonɗaa e laaɓande mo reedu haa moƴƴintinna no wa'i wa si tawii concol feeri, seekike, a ƴettii meselal e gaara, hiɗa yuɓɓindirde hakkunde mum hiɓɓindira. Ɗa pottinande mo bonɗi makko ɗin, etoo no bonɗi makko ɗin pottora, moƴƴi makko ɗin hiɓɓondira. Ammaa si ko maana arano on, laɓɓingol ngol, ko maana ɗa sortande mo ellaaji makko ɗin, e boneeji makko ɗin, e faljereeji makko ɗin, iwa few e makko, lontoɗon on ɗum wona moƴƴi tun hannde kadi. Ko ɗum waɗi Ibnu Daqiq al-Eid, o wi'i, ko wi'etee nushu on tigi tigi, o wi'i ko iradatul khayri lil mansuhi lahu, aw hiyazatu al khayri lil mansuhi lahu. Wo ko mooɓangol moƴƴere, maa ko faalegol moƴƴere, faalanee moƴƴere, wonande mo on tigi woni e laaɓande reedu on. Soggangol mo moƴƴere, pooɗangol mo moƴƴere, ɓaɓangol mo moƴƴere. Ɗon ɗoo wi'etee an nushu, telen ka banngal Arab, e no karamokooɓe ɓen firiri non, ko wi'etee an nushu awin nasiha. Jooni non ko onon ko faandaa ɗoo, laaɓugol reedu e oo ɗoo hadiis. Nooneeji laaɓugol reedu ndun e oo hadiis ɗoo no serti, fodde sertugol laaɓanteeɓe reedu ɓen. Ɓaawo Nelaaɗo maaki ko woni diina, ko laaɓal reedu. Laawol kisal ko laawol Ko ɗum woni diina. peewal e ɓantal. Sahaabaaɓe ɓen tawi ɓe faamanaali ɗum moƴƴi, ɓe ni, "E Nelaaɗo, hii, si tawi ko ɗum ɗon woni diina, ko hombo non laaɓantee reedu?" Si a waɗay golle, a wi'aama waɗu golle ɗen, e to anndaa taw ko honno ɗe waɗirtee. No jeyaa e ko faljini julɓe buy. Hiɓe haɓɓitii ɓe waɗay diina kan, ɓe haɓɓitii ɓe gollay ka diina, ɓe waɗay golleeji ka diina, kono ɓe anndaa ko honno waɗirtee, ɓe alaa kadi e lanndaade. No haani. Wano Abdurrahman al-Akhdari wiiri non, "ولا يحل له، أي المكلف، أن يعمل عملا حتى يعلم حكم الله فيه." Daganaaki julɗo on ka o golla golle wo, ay, أن يعمل عملا، nakira. Daganaaki mo ka o golla golle wo ka diina, haa o annda ko honno Alla ñaawiri no ɗen gollirtee. Si o anndaa, o janngaali, ويسأل العلماء المتبعين لسنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. O lanndoo karamokooɓe ɓen, wonaa karamokooɓe ɓen fow, karamokooɓe ñentinɓe sunna Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم, haa o annda ko honno waɗirtee, non si o waɗa. Ɗum waɗi sahaabaaɓe ɓen ɗoo ɓe lanndii ɓe ni Nelaaɗo, ɓay a maakii diina, ko woni diina kan ko laaɓondiral, ko laaɓugol reedu, ko hombo non men laaɓanta reedu? Nelaaɗo janngini ɓe ɗoo ko homɓe laaɓantee reedu. O maaki ko laaɓantee reedu aranun ɗun taw لله, ko Alla laaɓanton reedu. Ko honno laaɓiranten Alla reedu? Karamokooɓe ɓen no jeyaa e maɓɓe Abu Sulayman al-Khattabi, o karamokoojo ɗoo kummaluujo. Khattabi no anndaa si ko ka fiqhu wowla, haray no anndaa fii makko. Si ko ka hadis wowla, hino anndaa fii makko. Si ko ka lugal arabiya, haray o wirnaaki ɗon kadi. Kanko e Ibnu Daqiq al-Eid e Ibnu Abdil Barr e karamokooɓe woɓɓe goo, ɓe wi'i hiɓe jumli ko honɗun faandaa ɗoo e laaɓangol Alla reedu. Ko honno tagaaɗo on laaɓiranta taguɗo on mo on reedu? Ɓe jantii maakuuji buy, no jeyaa e ko ɓe maaki kon, ɓe wi'i laaɓangol Alla reedu, وأن توحد الله وأن تنزهه عن الشريك والنديد والنظير، وأن تصفه بأوصاف الكمال، وأن تنزهه عن النقائص، وأن تثبت له ما أثبت لنفسه وما أثبت له نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، وأن تخلص له العبادة، وأن تمتثل أوامره، وأن تجتنب نواهيه، وأن تعبده كأنك تراه، وأن تصدق بأوامره، بأقواله، وبأفعاله. Ɓe wi'i no Alla laaɓirante reedu, taho ko yaa gomɗin hooloɗaa wonde Alla no woodi. Ko Alla sifii hoore mun kon fow, tabintinnaa wonde ko goonga, hii, himo sifori non. Sifoɗaa mo sifaaji teddungal, sifaaji timmal, kanko o ɗuytaaki. Ko ɗuytii ɓattaaki mo. Alaa ka o fuɗɗi, alaa ka o hattata. Laɓɓinaa mo, woɗɗintinnaa mo ko shirkooɓe heeferɓe ko bakindiri e makko. Wonde no woodi waɗoowo no o wa'i, maa waɗayɗo ko o watta kon, ko o wi'i ko kanko tun watta kon, no woodi woɓɓe goo kadi waɗooɓe ɗum, maa goɗɗi goo waɗooji ɗum. Laɓɓinaa mo hara a warnaali mo kafidiiɗo, yeruujo, honoojo, laɓɓinaa mo e ɗum ɗon wi'aa ɗum ɗon fof ko fenaande. O maraa neene, o maraa baaba, o maraa ɓiɗɗo, o maraa ɓeyngu. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Rewiraa mo no o yamiri yaa rewir mo non. Yiɗaa mo. No wi'iri non ka deftere makko, "قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم." Si tawii hiɗon yiɗi Alla, Alla no haanaa yiɗeede. Hay si ko enen mo waɗanii ma moƴƴereeji ɗi a sikkaano, moƴƴereeji danduɗi ma hersa, danduɗi ma sokeede, danduɗi ma heege. O waɗii ɗi, o jokkindiri, o jokkindiri. Enen tigi, ka tabi'a meɗen, en taway o no fodda e yiɗeede. Jubilatil anfusu ala hubbi man ahsana ilayha. Wonkiiji ɗin no tagiraa yiɗugol kala moƴƴiɗo e majji. Ko hombo moƴƴi e meɗen ɓuri Allah subhanahu wa ta'ala, ittuɗo en ka en alaano, waɗi en no wonirɗen ɗoo nii, addani en neemaaji e ɓuttu e teddungal. Ndaaree piiji ko duncitortee, ka hoɗetee, ko waɗɗetee, ko ñaametee, ko yaretee, ko ɓornetee, ko ndaaretee, ko fijirtee. En mba ɗun no ɗuuɗi ne. Waɗɗo ɗun ɗon on, on no fota e yiɗeede. Si a yiɗii mo, a ɗoftoto mo, a jokkay mo, a waɗay ko o wi'i maa kon. Si a yiɗii mo, a yiɗay Nelaaɗo makko on, jokkaa Nelaaɗo makko on. Si a jokkii Nelaaɗo makko on, a rewiri Alla no Nelaaɗo makko on rewiri Alla non, kanko Alla kadi o yiɗe, o yaafa maa ko wonɗaa e faljude kon. Ko ɗun ɗoo jokkugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. En aroyay e ɗun ɗon yeeso ka laaɓangol Nelaaɗo. Si a jokkii Nelaaɗo, a heɓay ɓure ɗiɗi. Ɓural aranal ngal, Allah subhanahu wa ta'ala yiɗete. Allah yiɗataa goɗɗo o ƴetta mo naada yiite. Ɗimmun ɗun, Allah yaafoto ma faljereeji ko wonɗaa e waɗde, faljereeji goo, ɓay neɗɗo kanko faljay. Ngam laaɓangol Allah reedu, ko rewgol mo no o haani rewireede non, ɗoftoo mo. Yo taw hara Allah no, giggol Allah ngol no ɓuran ma piiji ɗin fow. Tawa giggol ngol no heewi ka ɓernde ma. Hulgol Allah ngol no heewi ka ɓernde ma. Ko Allah faalaa kon, faale Allah on e faale ma on, si arii luutondirgol, tawa ko ko Allah yiɗi kon, ko ɗun wattaa. Ɗun ɗoo no jeyaa e laaɓangol Allah reedu. Kono si a waɗii ɗun, ko hombo heɓata tono on? Ko hombo bénéfice to? Ko an kadi. Fow ko e ma. Ɗun ɗoo woni laaɓangol Allah subhanahu wa ta'ala reedu. Awa o feƴƴi ɗun, o wi'i, "Wa li kitaabihi." Ɗimmun ɗun ko laaɓangol deftere Allah nden reedu. Alqur'aana on, ko honno laaɓirantaa mo reedu? Allah no sifi Alqur'aana, sifori mo wonde Alqur'aana ko peewal. Alqur'aana ko yurmeende. Alqur'aana ko annoora. Alqur'aana hollete laawol haa hewtoyaa ka aljanna. "Inna haadha alqur'aana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira." Nde Alqur'aanaare ɗoo, nde fewnay e laawol ɓurngol moƴƴude ngol, ɓurngol feewude ngol, ɓurangol yiɗeede ka Allah, hewtinoowol mbelan Allah, Alqur'aana ko ɗon hollata, ɗon tindinta. Allah sifii nde ko nde goonga. Laaɓangol Alqur'aana reedu no jogii nooneeji ɗiɗi. Aranun ɗun ko yaa laaɓiran Alqur'aana on reedu ɓernde maa nden. Ɗimmun ɗun laaɓirana Alqur'aana reedu golle maa ɗen. Laaɓirangol Alqur'aana reedu ɓernde mun nden ko gomɗingol wonde nde ko daalol Alla nii. Ko konngol Alla, wonaa tagaande dey. Ɗon anndi feddeeji yaltiino wi'uɗi wonde Alqur'aana ko ko tagaa. Laɓɓina Alqur'aana e ɗun, Alqur'aana wonaa ko tagaa, ko daalol Alla. Gomɗina fiɓa wonde Alqur'aana nde fow mayre ko nde goonga. Ka nde fuɗɗi haa ka nde hatti. Bayna daffatay al-mushaf haqqun. Ko woni hakkunde ŋarooji ɗin, ɓorde e Faatiha haa e Naas, ko goonga tun woni ton. Gomɗinaa, hooloɗaa wonde nde ɗuytaaka. Ɓaawo Nelaaɗo faatagol, lunndoɗaa Shi'aaɓe ɓen wi'ɓe wonde woodii ko montaa nder ton. Alla wi'i, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun." Menen ko menen cippini nde Alqur'aanaare, ko menen kadi hiwata nde, ayna nde, reena nde. Fiɓaa wonde ko woni ka Alqur'aana kon fow ko peewal. Mo gollitirii Alqur'aana on, o heɓay baraaji. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, Laawol kisal. اقرأوا القرآن. Peewal e ɓantal. اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Janngee Alqur'aanaare nden, ɲande darngal nde aray nde tefana wondunooɓe e mayre ɓen, yannguduɓe e mayre ɓen, ka janngugol nde, ka huutorgol nde, ka jannugol nde yimɓe ɓen, ka noddugol yimɓe yo ɓe janngu nde. Nde tefana ɓen ɗon yawmal qiyaama. Fiɓa wonde kala ko wowlaa e mayre, ko wonaa goonga, ko meere. Alaa wawɗo kadi addude wano mayre. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Si tagoore nden fow mooɓondiri fii moƴƴingol wano Alqur'aan, ɓe waawataa moƴƴinde wano mayre. Fiɓaa ɗun, gomɗinaa ɗun, hay aaya gooto, hay cortewol gootol. Ɗun ɗoo, a laaɓanii nde reedu ka ɓernde maa. Laaɓangol nde reedu ka golle maa, ko yaa janngude. أن تتلو القرآن حق تلاوته، وأن تؤدي حق الحروف ومستحقها، وأن تعمل بمحكمه، وتسلم وتؤمن بمتشابهه، وتقف عند حدوده، وتكون معه في حياتك، في تصرفاتك، وتكون وقافا عند أوامره، منتهيا عن نواهيه. Alqur'aana on waɗu nde, ko nde woni wondiɗɗo maa, yaadiɗɗo maa, setodiiɗo maa, giɗo maa, hara a janngay nde jemma e ɲalorma. Janngaande no nde haani janngirde non. Harfeere bee jonnitaande haqqee mayre on, no nde foti e janngireede non, ka hito, ka pooɗugol, ka urkingol, ka sewnugol, no Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e sahaabaaɓe mun ɓe janngirno Alqur'aanaare nden non. Nelaaɗo maaki, si a janngi alif laam miim, alif on ɗa mari baraaji 10, laam on ɗa mari baraaji 10, miim on ɗa mari baraaji 10. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o maaki, "من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف، ولام حرف، وميم حرف." رواه الترمذي وحسنه الشيخ الألباني. Laaɗo maaki, mo janngi harfere wootere ka Alqur'aana, himo mari moƴƴere. Moƴƴere Alla soway ɗun watta moƴƴereeji 10. Mi innaali alif laam miim ko harfeere. Kono alif on ko harfeere, laam on ko harfeere, miim on ko harfeere. Janngen Alqur'aan, laaɓangol Alqur'aan reedu ko yen janngude, wonaa ƴettugol nde gollitira e piiji alhaaliiji goɗɗi goo. No woodi woɓɓe ko ɓe anndi e Alqur'aan, ko si tawii ko janngugol e sadakaaji. Ko ɓe anndi Alqur'aan, ko tuma ɓe maapi, ɓe nodda yimɓe, awa janngan lan, awa dey haray muraadu ndun ndu hewtii nokku goo. Ko ɓe anndi Alqur'aan, ko si ko winndugol haɓɓa, maa winndugol loota yara, ko ɗun ɗoo fayda ɓe anndi Alqur'aan. No woodi woɓɓe ko ɓe anndi Alqur'aan, ko ɓeru suumayee tun. Suumayee ari, ɓe fonta Alqur'aana, ɓe jannga seeɗa. Si suumayee maayi, ɓe wallini Alqur'aana ka ɓe ƴettunoo mo ɗon, ɗon kadi haa ko arata kadi. Alqur'aan nani laaɓirante reedu. A taway woɓɓe no tetti Alqur'aana ɗon, no wallini Alqur'aana, no waawi wonde lewru, lebbi ɗiɗi, hara Alqur'aana ɓe memaali ɗum. Kala journal yaltungal, wowlowal fii politique, ɓe ndaara, ɓe yurunto, ɓe annda ko woni ton. Kala journal feƴƴayngal e télé, ɓe jooɗto, ɓe ndaara. Ka grand place ji, haala maɓɓe kan hino ɗuuɗi, kono Alqur'aana ɓe memataa. No woodi ɓee ɗoo, ɓe laaɓanaali Alqur'aana reedu. No woodi woɓɓe, ɓe hunjike Alqur'aana, ɓe janngi, ɓe waawi, ɓe faami. Kono ko Alqur'aana haali kon ɓe accata. No haani ka dartoɗaa, daroɗaa ka Alqur'aana darnu maa ɗon, ka keeran maa ɗon, hara a feƴƴaali. Si Alqur'aana siifii, naa yaa feƴƴu. Waɗaa ko Alqur'aana yamiri maa kon, accaa ko Alqur'aana haɗu maa kon. No jeyaa e laaɓangol Alqur'aana reedu, defandugol Alqur'aan, an tudaafi'a anil Qur'aan min ta'wiilil mubtiliin wa tahriifil munharifiin wa shubah allati yulqiihaa a'daa'ul Islaam. Defandaa Alqur'aana on, no woodi ƴettuɓe Alqur'aana waɗi ɗum firirɗum no faaliraa non. Firooji bonɗi, inni Alqur'aana no woodi ko feeñi, no woodi ko suuɗii. Ƴi'e ɗen no woodi alhaali ko nii, goɗɗum ngoo ko nii, hara no woɗɗondiri moƴƴi non e ko Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam firnoo ko. Defandaade ko waɗi karamokooɓe ɓen, lawɓe ɓen, hiɓe windi defte, ɓe rutti, ɓe jogiiɓe shubahaaji e nder Alqur'aana on, ƴettooɓe mutashaabihaat, ukka bonna jiiɓa haqqillaaji julɓe ɓen. E jeyaa e laaɓangol Alqur'aana, yaa janngu Alqur'aana nden, jannginaa nde yimɓe ɓen, kadi noddaa yimɓe ɓen yo ɓe janngu Alqur'aana on. Ɗaɗo maaki, "Khayrukum man ta'allama Alqur'aana wa 'allama." Ko ɓuri moƴƴude e meɗen en fow ko jannguɗo Alqur'aana hunji haa gayni, yilti kadi no jannginde yimɓe ɓen Alqur'aanaare nden. Ɗum ɗoo no jeyaa e laaɓangol Alqur'aana on reedu. En torike Allah yo Allah waɗu en laaɓanooɓe Alqur'aana on reedu. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع أثره واقتفى. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم غدا بين يديه موقوفون، وعن أقوالكم وأفعالكم وسائر تصرفاتكم ستسألون وتحاسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala ka fuɗɗoode, ka hakkunde, e ka timmoode. En torike mo yo juulu e Nelaaɗo men Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo meɗen sabu yurmeende e juulu e sahaabaaɓe ɓen fow. Yo juulu e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah taw hara kan diina ɗon jokkuɗen, Allahumma amin. Tammo on e laaɓanteeɓe reedu ɓen no adunani o hadiis ɗoo, wali rasuulihi, e Nelaaɗo Allah on. Laaɓangol Nelaaɗo Allah on reedu. Ko honno laaɓirante Nelaaɗo Allah reedu? Ko gomɗingol wonde ko Allah neli mo. Gomɗina kadi wonde wonaa arsike tun o hendori nelal ngal, ko kanko tigi Allah huulanno. No woodi feddeeji majjuɗi wi'uɓe wonde hii, Nelaaɗo o heɓi nelal ngal, kono ko arsike o hendori. Wonaa kanko eɓɓanano. Ko Ali radiyallahu ta'ala anhu woni ko Allah miijinoo, anniyinoo nelde. O immini Jibril, yahu naɓa ngal nelal jonna Ali. Jibril ari, faytindiri hakkunde Nelaaɗo e Ali, o ƴetti o jonni Nelaaɗo. Allah wi'i mo, ene ko o mi mo yaa jonnu. O wi'i ɓe nandana. O inni awa gasi accen ɗon. Ko arsike. Wonaa non o hendori. Allah na faljoowo, Allah na faayoowo. Allah tabintinnataa goɗɗo kadi e nelal makko ngal. Hara naa ka o eɓɓunoo ɗon. Ɓay naa o ronkuɗo. Naa mo taaganaaka waɗugol ko faala. O wattaa ɗum few. Ngam gomɗingol wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko Allah neli mo. Ɗum ko laaɓangol Nelaaɗo reedu. Goonginaa mo ko o maaki kon fow, ko annduɗaa e ko a anndaa. No woodi ko Nelaaɗo maakunoo ko feƴƴunoo e moftaali feƴƴunooɗi. En tawaaka. Gomɗinen wallaahi ɗum ko goonga. Ko non waɗirnoo. No woodi ko o maaki ko aroyta yeeso, hewtaali tawo. Goɗɗum ko ka aduna ɗoo watta. Goɗɗum ko ka lette gaburu, goɗɗum ko ka immitagol, goɗɗum ka hasboore, hewtaali tawo. Gomɗinen hooloɗen wallaahi waɗiroyay no o maakiri non. Jinganaa ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam addunoo kon, wa an tantasira li diinihi, li shari'atihi, li sunnatihi. Ko yo neɗɗo on o daro fii laaɓangol Nelaaɗo reedu. Nelaaɗo yankike fii ka diina. O tampinaama. Ko ka diina waɗi haa o yaltinaa Makka. Ko ka diina waɗi haa o haɓaa. Badri ko ɗum o haɓiraa. Uhudi ko ɗum o haɓiraa. E Tabuka ko ɗum o haɓiraa. Nokkeeli ɗin fof ko ɗum o haɓiraa sabu ka diina. O haɓidaali e ɓe fii heɓugol jawdi, fii hettugol leydi muuɗum, maa fii laamu, maa fii teddungal. Ko sabu ka diina. Ko ɗum tampini mo, ko o lettaa kon fof, ko o tampi kon fof, ko ɗum ɗon waɗi. Waɗi haa ɓe raɗii mo, ɓe yaltini mo, kanko e siɓɓe makko ɓurɓe hiɓɓaade ɓen. Ɓe dogi, ɓe raɗii ɓe, ɓe inni, ɓe waɗi ɓe embargo total. Ɓe inni ta goɗɗo wo yeeyi ɓe. Wota goɗɗo soodu e juuɗe maɓɓe. Wota goɗɗo jomban ɓe. Wota goɗɗo okku ɓe jombeteeɗo. Ɓe woni haa ɓe tawi ka saare wonataako. Sa yahi, a tawi goɗɗo no yeeya goɗɗo hii, yeeyino ɗo ko jelu. O ɓanti ko ndaari, ah, ko ono, o woy, mi wakkilaaki. Sa yoɓi ɗo huunde de, mi yeeyata. Si ɓe addi ɓe yeeyi goɗɗo, on tigi ndaari ɓe, o annditi, o woy, mi alaa haaju e mum. Ɓe yalti, ɓe yahi ka hakkunde pelle. Hay ɓe watti woocude haa ko ñaama. Ɓe ƴakki guri yorɗi. Ɗum ɗo fof ko fii honɗum? Naa fii yo ɓe heɓtu laamu. Ɗum ɗo fof fii ka diina. Allah waɗi diina kan ka dari, ka tabiti, ka wuuri. Sa faalaama laaɓande Nelaaɗo reedu, ka diina ka o adduno, jogitor ka ƴakkirɗe ɗen. Janngoɗaa fii ka, waɗaa kaa ɗoo ka programmeji maaɗa. Daroɗaa sunna makko on, etoɗaa anndaa ko honno o rewirnoo Allah. Rewiraa non Allah. Yiɗaa mo ɓuri ko yiɗuɗaa wonkii maa kin kon. Nelaaɗo maaki, "لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين." Hay gooto mo wontaa julɗo ɗaɓɓaaɗo on, haa tawa o wi'i min Nelaaɗo, tawa miɗo ɓurani mo yumma makko e ben makko, miɗo ɓurani mo ɓiɓɓe makko ɓen, miɗo ɓurani mo yimɓe ɓen fuu. Ɗum ɗoo no jeyaa e laaɓangol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam reedu, tawa hara himo wele. O yiɗugol mo ngol wonaa wi'ugol tun, "Ee, Nelaaɗo no welammi," ma manta mo, jaara, manta mo, wacca mo. Naa ɗum ɗon tun. O jeyaa e ko hollata giggol ngol. Si innde makko nden wowlaama, inna sallallahu alayhi wa sallam. Ɗaɓɓitaa ko honno o rewirno Allah. Tawa sunna makko on no wele. Kala waɗɗo sunna makko on kadi tawa hino wele. Tawa hiɗa hittini. Si tawii sunna makko on, o tabitii, o selli, tawi no luutondiri e an no faaliraɗaa non, e no faamirɗaa non, e no yiɗirɗaa non, yo taw hara ko ko Nelaaɗo, sunna makko on ko ɗum ardinta yeeso. Defanɗaa e Nelaaɗo, ɗon anndi no woodi pooɗuɓe ɗenɗe muɗum haa hewtuno e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Inni Nelaaɗo ko politique o wanno, ko ɗum ɗo, ɗum ɗo wanno, o forsi yimɓe ɓen, o waɗi ɓe doole, o waɗi kaafa, o hulɓini haa yimɓe huli ɗoftike mo. Defanɗaa ɗum ɗo, sabu ko fenaande ɓe wowli. Defanɗaa sunna sallallahu alaihi wasallam. No woodi hadisaaji woɓɓe goo no dari, no aybini hadisaaji, wano hadisaaji Abu Hurayra, Rawiyatul Islam, ɓay ɓe anndi ɗin ɗon hadisaaji fof, si ɗi bonnaama, hadisaaji yonay ɗi guluuji nayi. Si ɗin ɗon bonnaama e Lislaam, haray ɗuuɗaa hannde kadi dalil. Defanɗaa ɗum ɗon ɓen ko marɗaa feere ko. Ɓay o yani, o haɓɓitike yon yana e ɓeyngu ma. A wakkiloto fottitaaga ma. Mo haɓɓitike yana e ɓiɓɓe maa ɓe. Ko tuma o rewti e ma, woti o hewti e ɓiɓɓe maa ɓe. Mo haɓɓitike yana e jawdi maa ndi. A jottaako fanka buɗe na mi accidi mo e Allah. Idan defandugol sunna Nelaaɗo, defanda Nelaaɗo. Ɗum ɗo ko laaɓangol Nelaaɗo reedu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kono ko hombo yiltitanto? Fof ko an yiltitanto. Ɗon ɗo no jeyaa e laaɓangol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam reedu, wota a waɗu goɗɗum ka diina, sinaa hara a iwtiri ɓaawo makko. Tefo annda ene. Ɗum ɗo ko diina no waɗeede. Miɗo yi'i ɗum ɗo no waɗee, min mi anndaa ɗum ɗo ko honno woniri. Tawi ene mun tun waɗa. Ɓay kaari waɗi, ɓay kaari waɗi, ɓay ko nii men woowiri, ɓay ko ɗum finaa tawaa ɗo. Tefo annda Nelaaɗo wanno ɗum. Si yehi haa tawi Nelaaɗo waɗaano. Laaɓangol Nelaaɗo reedu ko tawi, a, ɗum ɗo min ɓay Nelaaɗo waɗaano, naa diina ni. Wallahi, kala ko wonnoo diina kon, Nelaaɗo waɗno. Kala ko wonnoo diina kon, Nelaaɗo wanno. Kala ko waɗaano kon, sa waɗirii ɗum wonde ko diina, wonataa diina few. Kala laaɓanaade Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam reedu. Lunndagol mo. O wi'a ɗum ɗo, o wi'a, "A, no tigi on ɗum haray, ii ko goonga goy, Nelaaɗo maaki ɗum ɗo ko sunna, kono he, ɗo fewndo ɗo ɗum welaa fii. Ndaare fewndo ka wuurɗen ɗo, zaman mo wuurɗen ɗo on." No woodi julɓe wowɓe non, ɓee ɗo laaɓanaali Nelaaɗo reedu, ɓe laaɓanaali hoore maɓɓe reedu. Si naa ɗum, ko Nelaaɗo maaki kon, ko ɗum ɗon huutortee. Wonaa yaa habbo. Ndaare sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, so tawi yamiroore arii, ko ɗon e ɗon. Ɓaawo beere nden harminaama, ka ɓe janngunoo aaya on ka juulirde, mo bee ko ɗon rewi, hewte ka suudu muuɗum, Inaali ko haa mi diisinoo ɓee ɗoo, haa mi yiida e ɓee ɗoo, ɓay mi soodi ɗum ɗoo non, satti prix jooni haa mi gayna ɗum ɗoo, hara mi soodaali hannde kadi, maa yo mi yeeyu tun. Ko ɗon ɓe ƴetti ɓe hibbi. Ɓaawo sonnaaɓe ɓen yamiraama buumagol, ko ɗon e ɗon ɓe accaali haa ɓe hooti ka suudu dey. Ko ɗon ɓe seeki gude ɗe ɓe joginoo, ɗen ɓe buumori ɗon e ɗon. Kan ko haani kon, si a anndii ɗum ɗoo, ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko kanko yamiri ɗum ɗoo, maa o waɗiino ɗum ɗoo, hay si a woowaa, hay si a anndaa, hay si welataa ma hari, hay si hawraali e faaleeji maaɗa e tawiiji maa, ko yaa nanngir ɗum ƴakkirɗe gollitira, anndaa wallaahi, si a waɗii huunde nde Nelaaɗo wannoo, a annike ñentingol mo, hay si ɗa yawitii nde an, a heɓay baraaji. A heɓay baraaji. Ɗum woni laaɓangol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam reedu. Yiɗaaɓe o yiɗunoo ɓen, sahaabaaɓe makko ɓen no welaynoo mo. Ɓeynguure makko nden no welaynoo mo. Geɗalɓe makko ɓen, sonnaaɓe makko ɓen, yo taw hara ɓee ɗoo no wele. Sa yiɗii goɗɗo, tawi yiɓɓe makko ɓen ko ɓen waɗɗaa ayɓe, giggol mon ngol neeɓataa. Nelaaɗo lanndaa mo, yimɓe ɓen fof hombo ɓuran ma? O wi'i ko Aisha. Tawa yimɓe ɓen fof ko Aisha ɓurta welde ma an, e welde Nelaaɗo. An tawa ko Aisha ɓurta mettude. Ina aɗa yiɗi Nelaaɗo, ɗa laaɓani mo reedu. Naa goonga. Ko yaa yiɗu, ko o yiɗunoo kon, no e ɗum sahaabaaɓe makko ɓen, ko ɓe Alla waɗi sabu annduɗen ko wi'etee diina. Kamɓe woni ƴanngal hakkunde men e Nelaaɗo, ɓay Nelaaɗo yiidaali. Yiɗaa yimɓe suudu makko ndun, geɗalɓe makko ɓen, taaniraaɓe makko ɓen, baaba gooto e makko ɓen, ɓii baaba gooto e makko ɓen, ɓee ɗoo fow julɓe ɓen, ko yaa yiɗu ɓe, ko yaa teddin ɓe, ɓe jogii teddungal feere. Alla no okki ɓe ɓural ko yimɓe luttuɓe heɓaali. Wonugol tawa kañum e Nelaaɗo ko ƴiiƴan gootal. Wongol tawa ko Nelaaɗo jibinta on tigi. Wongol tawa ko Nelaaɗo, ko on tigi wonte ko sonnaajo Nelaaɗo. Ɗum ɗo naa giggol tun watta ɗum. Fow no faalaa, kono naa fow heɓata. Ɓe Alla okkori ɗum ɓe, jaɓan ɓe wonde Alla teddinii ɓe. Waɗaa ɓe place ka maɓɓe, na, ka ɓe woni ɗon, naa yaa feƴƴintin ɓe de, waɗaa ɓe Alla. Si feƴƴi ɗon, ko homɓe kadi laaɓantee reedu? O wi'i, "Wa li a'immatil muslimina." Ardiiɓe julɓe ɓen, ka diina woo, ka dawla woo, laaɓangol ɓe reedu ngol, si ɓe faljii, ko yaa anndin ɓe ɗum ɗoo ko faljere. Anndiniraa ɓe laawol wondungol e teddungal. Wota mantu ɓe hoore faljere dey. Ustaas kaari en, awa ɓee ɗoo ka, ɓee woni ka ɗum ɗoo, ɓee woni ko ɗum ɗoo, ɓee ɓay ko ɓe falji, hee, kono hee ɗum naa ko wowletee. O waye, "Kullu bani Adama khatta'un, wa khayrul khatta'ina tawwabun." Ɓiɓɓe Adama ɓen fow ɓe faljay. Ko ɓuri moƴƴude faljooɓe ɓen, ko annditoo ɓe faljii, yiltitoo, toro Alla yaafuya. No gasa kanko o anndaa o faljii. Sa accii ɗon a faljitaali mo, o duumoto e faljere nden. Haray an kadi a faljii. Si tawii ɓe, kamɓe ardiiɓe julɓe ɓen, ɓe hawri e sawaaba, semmbinaa on sawaaba ɗon, weltoraa ɗum ɗon, mantaa ɗum ɗon, jarnaa. Wonaa taw si o waɗii ko moƴƴi, ɗon non ko yaa iru, so o waɗii ko boni, ɗum ɗon lancitaa. Hara on tigi yaltaali e ɗoftaare maɓɓe nden, fannin ɓe yamiraali yeddugol Alla. Si ɓe yamiri yeddugol Alla, hay gooto ɗoftataake so o yamiri yeddugol Alla e hoore yeddugol Alla ngol, abadan. Kanko non himo yedda Alla. O yedda Alla, kanko lanɗo on, o yamira yimɓe ɓen ko tawata yeddugol Alla alaa e muuɗum, haray ko yo ɓe ɗoftu. Ko ɗon woni maslaha on. Maslaha on ko fanni ardiiɓe no woodi, tawa ko feewɓe, nunɗuɓe, moƴƴuɓe, ardaaɓe no woodi, hara ko ɗoftiiɓe. Si ɗum feƴƴii, ɓee ɗoo laaɓangol ɓe reedu, wonaa ɓattagol tun fii intérêtji mum personnel. Wano anndiraa non, hannde e julɓe ɗuuɗuɓe, e jamaaji ɗuuɗuɗi, kala yaaɗo ɓatti hewti waliyul amr, nde halfinaaɗo on, ko fii problèmeji makko ɗin, ko ɗum maapini mo. Miɗo faalaa e wanna huunde kaari, kaari no waɗi mi huunde kaari, ko ɗum ɗoo mi faalaa waɗde. Haaju mum alaa e laaɓangol mo reedu, faljereeji ko woni e waɗde kon, boneeji ko woni e waɗde kon, e ellaaji ko jamaa on ko tampi kon, rento ɗum ɗoo, ta waɗ ɗum ɗoo, moƴƴanaa leydi ndin, moƴƴanaa jamaa on, moƴƴanaa laamu maa ngun, moƴƴanaa ma ka laahara maa. Sa mayde e ɗum ɗoo, haray no hulɓini. No fanɗi wowloowo ɗum. Laawol kisal ko laawol peewal. Na ɗum laaɓangol lamɓe ɓen reedu. Si tawiino hara ɓattinooɓe ɓen fow kala yaaɗo haa ɓatti hewti ton, wowlay goonga kan, laaɓana mo reedu, wowla ko nafata kon, hara no changement ji waɗiino. No jeyaa e haqqe lanɗo on e hoore laamaaɓe ɓen, yo ɓe hollu mo faljireeji makko ɗin, ellaaji makko ɗin, yo ɓe semmbin ka o hawrondiri e sawaaba ton. Amma julɓe ɓen fow, ko honno laaɓiranta ɓe reedu? Laaɓangol julɓe reedu, kala mo yiɗaa no waɗi ko moƴƴi, welto. Kala mo yiɗaa heɓi ko moƴƴi, welto. Laaɗo maaki, "لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه." Hay gooto gomɗintaa gomɗinal timmungal ngal haa o yiɗana siɗɗo makko on moƴƴereeji ɗi o yiɗani hoore makko ɗin. O añana mo boneeji ɗi o añani hoore makko ɗin. Sa yi siɗɗo ma no heɓi, wota añan mo. Ngañanen ndin ñaamay moƴƴereeji ɗin. Weltor moƴƴereeji ɗi o woni e waɗde ɗin. Sa yi mo waɗa boneeji, faljereeji, hulan mo, maapano mo, aanan mo, yelo, hara o waɗaali ɗum. Wonaa wi'ugol, "Alhamdulillahi, oo ɗoo o waɗi huunde kaari, on non kadi o deƴƴay jooni. Fii makko ɗaanto jooni." Wota weltor bone mo musiɗɗo maa julɗo waɗi. Laaɗo maaki, sa weltorii bone mo musiɗɗo maa julɗo waɗi, a jalii mo e ɗum, a omike mo e ɗum, kara han maayirta an kadi hara Allah jarriboraali ma ɗum. Laaɓagol on tigi reedu. Janngingol on tigi diina kan ber ko marɗaa feere kon. Hollugol mo laawol feewungol ngol. Wonugol hara a janfaaki mo, a fenanaali mo, a tooñaali mo, e a jattaali kun makko, a waɗaali ko tawata lorraaji maa ɗin fow jogoɗaa ɗi hara ɗi hewtaali mo. Etoɗaa moƴƴereeji maa ɗin ko marɗaa feere kon fow hewta mo. Woni ko moƴƴereeji ɗin waɗirtaa ka ɗenngal maa, maa ka relation ji maa, maa ka jawdi maa, maa e ɓanndu maa ndun. Won ɗun woni laaɓagol on tigi reedu. En torike Allah yo Allah waɗu en laaɓinanooɓe reedu. Yo Allah moƴƴin alhaaliiji men ɗin. Yo Allah waɗu en faamooɓe, janngooɓe ɗi hadiisaaji faama, hara kadi huutoray ɗi. Allah waɗu en faamooɓe ɗi hadiisi huutora ɗi. Torike Allah yo Allah waɗu en laaɓuɓe reedu, laaɓanayɓe reedu musiɓɓe muɗum, laaɓanayɓe Allah e Nelaaɗo on e deftere Allah nden, e ardiiɓe julɓe ɓen, e julɓe ɓen fof reedu. Yo Allah moƴƴin alhaaliiji men ɗin. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت، ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها وأعنتنا عليها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم ول علينا خيارنا. اللهم ول علينا خيارنا وقنا شر شرارنا. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع آثارهم إلى يوم الدين. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.